श्रीमन्नारायणीयम् एकोनपञ्चाशन् दशकं वृन्दावनगमनवर्णनम्। भवत्प्रभावा विदुराहि गोपाः तरुप्रपातादिकमत्र गोष्ठे अहेतुमुत्पातगणं विशङ्क्य प्रयातुमन्यत्र मनोवितेनुः। Bhavat-prabhava viduraha is a compound word. Both bha samaha pranaha. Visarga is dropped because of sandhi. Hi gopaha. Taruprapatadikam is a compound word. Atra. Taruprapatadikam atra goshthe thasmaha pranaha. Bhavat-prabhava vidurahi gopaha taruprapatadikam atra goshthe. Ahetum utpataganam is a compound word. Ahetum utpataganam vishankya. Utpataganam vishankya, because of sandhi anuswara changes to the nasal of va. Prayatum anyatra. Prayatum anyatra. Manaha becomes mano because of sandhi vitenuhu. Ahetum utpataganam vishankya prayatum anyatra manovitenuhu. Bhavat-prabhava vidurahi gopaha taruprapatadikam-atra goshthe ahetumutpataganam vishankya prayatumanyatra manovitenuhu. Tatropanandabhidha-gopavaryaha jagau bhavatpreranayaiva नूनं इतः प्रतीच्यां विपिनं मनोज्ञं वृन्दावनं विराजतीति। तत्र उपनन्दाभिधगोपवर्यः is a compound word. The bha and dhar mahapranah. Tatropanandabhidhagopavaryaha because of sandhi. Jagau bhavatpreranaya is a compound word. Bhas mahapranah eva. Bhavat-preranayaiva because of sandhi nunam. Tatropanandabhidhagopavaryaha jagau bhavat-preranayaiva nunam. Itaha visarga changes to upadhamaniya pratichyam. Itah pratichyam because of sandhi vipinam. Pratichyam vipinam because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. Manognyam is a compound word. Vrindavanam is a compound word. Nama. Vrindavanan nama because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Virajati iti. Virajatiti because of sandhi. Itah pratichyam vipinam manognyam Vrindavanam nama virajatiti. Tatropanandabhidhagopavaryaha jagau bhavatpreranayaiva nunam itah pratichyam vipinam manognyam Vrindavanam nama virajatiti. Brihadvanam tatkhalu nandamukhyaha vidhaya gaushthinamatha kshanena tvadanvitattvajjanani nivishta-garishthayananugata vicheluhu. Brihadvanam is a compound word. Tat. Brihadvanam tat because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Khalu khamaha pranaha. Nandamukhyaha is a compound word. Khamaha pranaha. Vidhaya dhamaha pranaha. Gaushthinam thamaha pranaha. Atha thasmaha pranaha. Gaushthinam kshanena. Brihadvanam tat khalu nandamukhyaha vidhaya gaushthinam kshanena. Tvadanvita tvajjanani nivishta garishtha yana anugataha. Tvadanvita tvajjanani nivishta garishtha yananugataha is a compound word. Garishtha tathas mahapranaha. Visarga is dropped because of sandhi. Vicheluhu. Tvadanvita tvajjanani nivishta garishtha yananugata vicheluhu. बृहद्वनं तत्खलु नन्दमुख्याः विधाय गौष्ठीनमथ क्षणेन त्वदन्वितत्वज्जननी निविष्टगरिष्ठयानानुगता विचेलुः।